Kati endah oh bapai pulang baku do Kati endah oh tuanai patati buadai oleh hilang baganganti okato hati mapai Tapauzi bahar juai nangkok ladai apenya pai sitinya lepai nan ditanam ko masawa di mudi nang ko dape mapai kanda di hati babali lapa memimpin bangali o apa Sari-hari mapai duduk di kiji banang baputa yokulindan Sari-hari kami mapak di damas raya duduk bapikir bana bacampu jona bungokan mapai Jale dan diate munggure nyambun baraselo Samanja apa memimpin dahulu mas sampai kini malai coy tuju mapai Salasa nyopasa narang solo si anjalay nyo di dalam padi pitulo manangakoto bukan pemimpin kini
dai ko kurang laelo nai ko maco itu juga tapi ndak salah modonyo mamimpin ko mana baru kini kok dape apa babali karajo langamo yo Pak Fauzi masa mapak padi di mudi dituai anak koma mudo-mudo boleh apa maka memimpin balik kami mendukung bersama-sama rindu jo apa koma ndak tanggung-tanggung indak tetanggung do rindu badan kok dape mapak si tinjak padi si anjalai yu dalam padi kok dape nyopak kandak di hati mencalon lah bali apa sekali lah